Ecollege yaito nkobakonya tore kobaichoreria KUCCPS eyio ekobaa funding korwa ase eserekari pamoja na funding ekorwa ase Higher Education Loans Board erinde banyara gora bagokora chikosi chiabo ase obwororo na gotabokia. Ekoira ribaga eri ase engencho y'okoarigania abasae. Baito, pamoja nabaibori barete abana babo banyare koba bakonyora chiskill chiria chirabakonye isiko aria. Mwari intake ntogendererete, karibu. Intake ya January nigo egendererete ayerera nigo bagotuka ase ensemo ya Nyaribari Masaba Riatirimba ase amange bakire 0757331085 gose batarere ase ewebsite www.riatirimbatvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, Scaling Heights of Technology. Bwairire buya omwancho omorigereria andosi ase otobwaterete chiragire chinsa ikomi karibu ase ekeonga chinsa ikomi erio tokomanye ayagenderete gokorekana korwa chinsemo ao ao ime amo na isiko ye riroba ria Gusii. Inche nigo nkorokwa Ruth Kemunto nigo tokobwatana nere Wilson Makori korwa gare ase ensemo y'ebimanyererio eri koeneki buna nkoyanyora ore ase enchera y'oboikeranu. Togochaka ekeonga chinsa ikomi Nigo omo Permanent Secretary Omosubati Mary Muthoni abeire gakoboria abaibori bonsi kobaira abana babo ase echanjo eri kobatanga korwa ase amarwaire ao ao. Gokwana korwa Laikipia rituko ria rero nigo Omosubati Mary Muthoni abeire kagoteba buna echanjo ase abana nigo ere eyeng'encho mono ase keri buna nigo egotanga amarwaire ao ao ayio akoreta okogosa okonene anene ase abana abake. We are talking about protecting our children through immunization. Munapeleka watoto wenu chanjo? See, that is protection. Because when you, when you call a child and you embrace that child, you are talking about really protecting that child. But when we talk about it in the health aspect, tunaangalia kitu ya kwanza, immunization. Wale watoto wote wako hapa, nimeona wengi wao wako chini ya miaka tano. Please protect them by taking them for immunization and for vaccination. As you heard from our colleague, this team uh, was in Nyamira uh, a couple of weeks ago. Uh, we were in fact uh, led by Kare in, uh, in Eldoret on Thursday. Agencies engaging citizens directly, explaining what it is that government agencies are doing so that the citizen can be better informed and we can overcome the negativity created by those who want to uh, confuse the citizen with the view that government is not working. Abarundia b'amatatu nigo babeire bagotugutera are omogiro obo ase egeka gie chiiki ibere gose amatuko ikomi na ane, ekero baganyete obotuki gokorwa igoro ye chigari echi chiabete chigosambwa na koirera ogoturubana okonene ase emeremo yabo. Ogokwana rituko ria rero korwa ase ekaunti ya Nairobi, abateneneri b'amatatu nigo batebire buna onye bwasioku mbori gochia koenekigwa ase obotuki obwo, nigo barachie koirana ase epaara na gokora omogiro obo goika amatuko ikomi na ane aerire. Suspended the strike for 14 days as we wait for some consultation with the government to see how we can work together to deal with those criminals because not all boda bodas are criminals. This has been informed because of the seriousness we have seen from the side of the government. that uh, action is, will be taken and is being taken. We had uh, meetings with the boda boda, and even Tuesday we'll further that uh, meeting with the boda boda together with uh, the National Police Service. I will have a meeting at the police pavilion so that we agree on uh, how uh, to solve problems when there is an accident involving a matatu and a boda boda. I'm uh, confirming here there are other videos that we have, and police work is diversified nowadays. We have given it to the other technical team, analyzing it with the view of coming up with those perpetrators who, when it is done, they are going to face law. Mwanche omorigereria ase oroboti rundu rogoichane korwa ase ekaunti ya Nyamira, omonyaroka oyomo korwa ase ekaunti eywo ase erieta Sylvia Nyaboke Mokua nigo are nobwoba bogotagenda senior secondary gose gosoa egrade ya ikomi magega yere gokora amatemu a KJSEA aywo arusirie ephotocopy na nigo goika bono ataranyora amachibu aye. Gokwana korwa ase enka yabo na koreng'ana nere nigo abeire gakoerera na goteba buna nigo omworokia omonene bw'esukuru eyio ase abete kagosoma ime ya Nyankono DEB abete gakomoa risakara ring'ao erio rigotebekana korusigwa efotokopi na nigo omworokigwa oyo naboigo nakomotebia omworokigwa oyo risakara riaye nigo riabeire rikonyorwa na rituko rikobwatia gose mambia aye nigo amatemo aye akageria gochia koba buya gose kore kobwekanigwa nayaborokigwa bande. Na koreng'ana nomworokia omonene bw'esukuru eyio ya Nyankono Charles Ombui, nigo abeire kagoteba buna Sylvia nigo abeire gakobekwa aase esukuru na goika rituko ria Jumatatu erire ankio nigo atakire kogenda aase esukuru korende amachibu aye goika bono taraba kagosoka nonya nabo Omodaerekta bwe chisemi korwa ase ekaunti ya Nyamira Joshua Kaga nigo abeire kagoteba buna eserekali nigo etarasokia amachibu onsi ase igo omworokigwa Silver abe omotoereru goika amatemu aye anyare koba kagosokia. Abaibori baye Sylvia nigo babeire bakworokia obwoba obonene kobwatekana na keri buna nigo bakumetie gose omwana obo Sylvia nachie kogenda ase esukuru na gosoa egrade gia ikomi buna aborokigwa bande. Ilipofika siku ya mtihani, mwalimu akakuja akasema, hebu jitayarisheni, mtihani imefika sasa, unaweza kukaa, mtihani sasa imefika. So akaanza kuita wengine majina, kawaita akamaliza. Eh, mi yangu sikuita, nikashinda kwani niko nini? Akaniambia tu wewe nyamaza tu, hiyo ni teacher ananiambia. Yangu akaniambia sawa, wewe unajiandikia jina, kila kitu wewe unajiandikia. Nikaandika tu, akaniambia lakini kesho yako itakuwa vizuri. Wengine wanapewa wenye majina, mi yangu tu hata haina jina, hata haina shule, hata haina nikashinda. Mwalimu aliniambia hiyo ni kitu kidogo, hata singetaka kukuambia sababu niliona hiyo ni kitu rahisi. Lakini ilipofika wakati wa shule zili, ulikuwa na check online Ukiang, ukitafuta we nakwambia does not exist, does not exist. Siwezi enda shule, ni kama nampeleka tu akae huko kama ajui chenye atafanya juu kila mtoto wanaangalia coding na ile nini ala, percentage alipata ni ngapi, alafu wamweke kila mtoto akue na ile subject yenye anaweza fanya. Kutokea hiyo siku haijawahi toka. Sasa mimi nashindwa nitaenda lini shule? Mimi tu nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Julius Ogamba nisaidie mtihani yangu itoke, hata mimi niende shule so that niweze kufulfill my dreams. Oroboti rogoichani kegima omwanchi omorigereria ekero tore nokwegena omwana Sylvia nachi konyora obweni bwaye na kogenderera amo namasomo aye. Ekero togotigana naywo omobisa bw'abana ime ye sub county ya Nyamira South Billy Adera nigo abeire gakobwatuka egekuro egetindi gochia ase bonsi baria bagenderete gokora obonchori bw'okooni naboigo kogora abana batabwateti richiko ase enchera engiya. Gokwana nigo abeire kagoteba buna nigo obonchoreria obwo bwabeire bokomentekana mono ande nime y'ecounty ya Nyamira na koboria onde bwensi oganeti konyora omwana anyare koba gakobwatia richiko erikoeneki buna nkonyora are omwana oyio ase enchera ebwenerete. Jina langu ni Billy Adera, afisa wa watoto West Mugirango ama Nyamira South hapa Nyamira County. Tumekuwa na kesi za mtoto ambaye ameuzwa na kununuliwa uh, ama ile inaitwa child trafficking. Child trafficking uh, ni hatia ya kisheria ya Kenya katika ile sheria inaitwa Counter Trafficking in Persons Act. Na sasa hivi Nyamira leo hii Tume, tuna kesi ambayo bado inaendelea pia ya mtoto kuuzwa na kununuliwa. Kesi bado iko kotini, kwa hivyo inaendelea. Mtoto sasa hivi amepatikana, ako mahali sawa, ako amepelekwa hospitali kupimwa kwamba anaendelea vizuri. Kwa hivyo sisi tunangojea kesi inapoendelea mahali itafikia, tutajua jinsi ya kumchunga yule mtoto. Tunaomba wenzetu wa West Mugirango tafadhali, kuuza ama kununua mtoto ni hatia ambayo katika Counter Trafficking in Persons Act inasema unapopatikana na hatia hii waweza kufungwa kifungo cha miaka 30 ama faini ya shilingi milioni 20. Ni kwa sababu tungependa watoto waweze kulindwa vilivyo mahali waliko. Kwa hivyo mzazi yeyote yule ambaye anazaa, anapata yule mtoto wake, kisha kwa sababu yoyote ile anaona kana kwamba anaweza kuwa na ugumu wa kulea mtoto hata kabla ya mtoto kuzaliwa, ni heri aje aseme, ili kuna sheria ambazo zinaweza saidia kuchunga huyu mtoto asije kuuzwa na kununuliwa kama mali. Tunaomba wenzetu kutoka West Mugirango waeke gusi ya kwamba ni vizuri, kuna watu wanatafuta watoto, labda hujabarikiwa mtoto, kwa hivyo ungependa kuwa na mtoto, ama umebarikiwa watoto wa jinsia moja na ungependa wa jinsia nyingine. Tafadhali fika katika ofisi zetu tuweze kukuelezea jinsi ya kupata mtoto kupitia kwa process ambazo ni za kihalali, zile za adoption na pia kuna foster care. Counter Trafficking in Persons Act inajaribu kuelezea kwamba ikiwa umeadopt mtoto kwa njia isiyo halali, hiyo ni trafficking. Ikiwa umeweka mtoto katika ile plan ya foster care, pia kwa njia isiyo ya halali, hiyo ni trafficking. Na zaidi ya hapo kuna yule ambaye yuko katikati kama broker. Mwancho rigereria tugutigana nayo omorai bwense ya Kenya Daktari William Ruto niga kagoteba buna niga are tayari gokora emeremo n'abarai bonsi erikweneki buna ngosuki bare ense ya Kenya bosio. Gokwana rituko ria rero ekeraikirana ase ekanisa ya AIC ime ya Pipeline ekaunti ya Nairobi ase omoyega bwa ogosasima niga atebire buna abakori emeremo bonsi abo bagwakanwa ense ya chilingi chiribu 30 nigo barachikoruserigwa ebango na bari bonsi bakonyora ense ya chilingi chiribu 50 nigo barachigokianiwa ebango ase asilimia ya 5 igoro yemia nabo igo otebire nigo arachikobwaterana na kero omonto na koboria okobwaterana gati ya abakenya erikwana buna ngokine bare ebirengo bia ense ya Kenya. It takes focus. And that is why we need to be strong, we need to be courageous, so that we can undertake the transformation that is going to change our country. And I am all in. I am all in to work with all the leaders so that we can transform our nation. Politics aside, kuna wakati wa siasa tutaongea siasa. Kwa sasa, we are focused on delivering transformation in the city and in the nation of Kenya. And I want to encourage every leader, let us be focused, and I want to assure you of my commitment as we focus on the agenda that is ahead of us. Mnajua kwa mfano, haya maneno mengi tunayoweza sasa kufanya ni kwa sababu we did first things first. We stabilized our economy. That was the biggest problem we had, the stability of the economy. Today, I can confidently stand before the people of Kenya and say our economy is now stable. This Friday ambayo ilipita, we have now paid all the pending bills ya mabarabara zetu zote mpaka tarehe 30 Disemba 2025. Hao macontractors wote mnaoona different parts of Kenya, we've paid them because now we have the resources to drive our development. Na ndio sababu vile vile tunapeleka mswada bunge, mapendekezo bunge, wakifungua hivi next week Tunapeleka mapendekezo pale kwa sababu katika ile harakati ya kupunguza ushuru tunapendekeza sasa, tukipeleka bunge next week, tunapendekeza kwamba wale wote wanaopata mshahara shilingi 30,000 na kuja chini hawatalipa ushuru yeyote. Any citizen who earns 30,000 and below, ile ushuru wamekuwa wakilipa ya pay as you earn, sasa tutaondoa kama serikali because our economy is now stable. Number two, tumesema wale wote wanaopata mshahara mpaka shilingi 50,000 Mwanche omorigereria narayie korwa ase ekeunga chinsa ikomi, korende ekero chiaragire chinsa ibere chia bono magoroba, Aaron ototonya engiri, nache akomanyia ayio amo nayande amange ase enchera y'oboime. Mbuya mono yabene ase engencho y'ogochora korigereria Getembe TV, emeroberio ao ao naboigo ekeunga chinsa ikomi. Tobwaterane netimu engima eri koena ekeng'a kwayanyorire ase enchera y'oboikeranu, inche nigo nkorokwa Ruth Kemunto. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College iga egokwarigania ase eintake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeri bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeri bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeri bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeri bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Boigo mbabwate ekosi ya Driving gochia ase baria bonsi baraganie koigera kogendia chigari. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aaria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko, ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chia emekono chia obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa ne eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chia ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, Eki omwana agotumia komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries echio applications chire ororo na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo bwekomitiri sana ase ogosupport abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January mwakaribishirwe ntogendererete na intake na. Applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Inee! Noganie gokorerwa live streaming ase chipeji chia social media chia Getembe? Nobwate emesangererekano ya gisiasa, amatanga, chinyangi, chibirthday, emesangererekano ye chikanisa, baby shower, chi anniversaries gose ekenyoro ki'enyuomo, enyangi gose ogokwa kw'oyomino, emeyega ao ao buna bono house warming parties, engagement parties egati y'ebinto ebinge. Bono Getembe Television Network nero egokoaya iga ase rigori ri'ogotugutera. Ninchwe omorekeri bw'egeema ase eyemo n'abamanyi baito abwo bare nobomanyi bwa igoro. Nigo etibi yaito ebwate esignal ere enkong'u eyio egoikera abanto abange ase obonge. Ase amange, onye koganetie omorekerwe, nabo okorika eujumbe enge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyiaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Kiokomboria omwana one kiriri kiane.